Edgar Allan Poe, Le Corbeau. Adaptation en vers classique français de Stella Maris, du poème The Raven. Hommage à l'auteur. C'était par un triste minuit. Là je lisais, trompant l'ennui, quelque grimoire obscur à la doctrine morte. Ma tête vacillait, manquait tomber, quand j'entendis toquer, ou plutôt tapoter doucement à ma porte. Un visiteur, me dis-je. Il tapote à ma porte. Ce n'est que ça, non, rien de plus. Mon souvenir n'est obscurci des cendres, était si morne. Ainsi chaque tison mourant était la métaphore de mon chagrin, que jamais rien, fût-ce l'écrit le plus ancien, n'avait vaincu. Douleur du deuil, de ma Lénore, de la beauté que les anges nommaient Lénore. Ici de nom, elle n'a plus. Les rideaux soyeux bruissaient, et tous ces sons me transperçaient d'une terreur sans nom, nouvelle autant que forte, et le cœur battant à l'excès, pour me calmer je gémissais sans fin, ce visiteur comme il frappe à ma porte. Ce n'est qu'un visiteur, comme il frappe à ma porte. Ce n'est que ça, non, rien de plus. Alors retrouvant mes esprits, je dis, quand je me fus repris, excusez-moi, je sommeillais en quelque sorte, et vous toquiez si doucement que je doutais tout un moment. Entends-je bien quelqu'un qui tapote à ma porte? C'est alors que j'ouvris largement cette porte. Là, la ténèbre, et rien de plus. Devant le noir que je avais, je me tenais, et je rêvais des rêves que jamais mortel n'avait encore osés. Le silence restait inviolé. Pourtant battait seul, chuchoté dans un murmure, un mot. Lénore. C'était l'écho. Ma voix disait ce mot, Lénore. C'était bien ça, non, rien de plus. M'en retournant dans mon boudoir, mon âme brûlant dans le noir, jouis encore frappé plus fort que naguère. Je me dis, sûrement c'est les fenêtres ou bien les volets. Voyons voir ce que c'est, explorons ce mystère. Toi, mon cœur, calme-toi, explorons ce mystère. C'est le vent, ce n'est rien de plus. Alors que j'ouvrais le ventail, surgit, ailes en éventail, un imposant corbeau, vieux comme la mer morte. Sans me faire de révérence, sans s'arrêter, avec aisance, il alla se percher noblement sur ma porte. Un buste de Pallas qui surplombait ma porte. Il s'y tint, perché, rien de plus. Cet oiseau noir sur ma langueur mit un sourire, une lueur, par son grave maintien solennel et si sage. Pour déplumer que soit ton front, dis-je, tu n'es pas un poltron. Sombre, horrible corbeau de nocturne rivage, quel est ton noble nom, au plutonien rivage? Lors le corbeau dit, jamais plus. Merveille! Si dégingandé tenir discours si bien fondé. Quel était son dessein répondant de la sorte? Nous pouvons tenir pour certain que nul humain jamais n'obtint de voir aucun oiseau perché dessus sa porte. Un oiseau sur le buste au-dessus de sa porte,
avec un nom tel, jamais plus. Le corbeau solitaire, assis, ne disait que ce mot précis, comme s'il avait l'âme entière là traduite. Il ne prononça rien de plus, ne bougea de plume non plus. Je murmurai, d'autres amis ont pris la fuite, à l'aube il partira, tous mes espoirs en fuite. Alors l'oiseau dit, jamais plus. Je sursautai. C'étaient mes mots si bien traduits dans ces deux mots. Je doutais. Il ressort simplement un adage pris à tel maître malheureux, prisonnier du sort douloureux qui le poursuit sans cesse, à le poids de l'outrage. Son espoir s'est éteint, naquit de cet outrage ce refrain, jamais, jamais plus. D'entendre du corbeau le dire, mon âme esquissait un sourire. Et face à lui je m'installai, face à la porte, face au buste affalé. Pensif je ruminai son allusif discours. Que veux-tu dire, oiseau d'une ère morte, funeste messager venu d'une ère morte, quand tu croisses jamais plus? Toujours assis je ressassais, mais pas un mot je n'adressais à celui dont les yeux me brûlaient jusqu'à l'âme. Plus mon pensée me prenait sûr, plus ma tête se penchait sur le velours qu'une lampe éclairait de sa flamme, ce velours violet où, dessous cette flamme, elle ne sera jamais plus. L'air devint épais, à mon sens d'un parfum d'invisible encens que répandaient des séraphins pieds nus encore. Malheureux, m'écriai-je, Dieu par l'ange t'envoie un adieu, un répit, Népenthes au deuil de Talénor. Bois ce bon Népenthes, oubliant Talénor. Mais le corbeau dit, jamais plus. Prophète, dis-je, mais du mal, oui, prophète, diable, animal, qu'un tentateur, qu'un ouragan sans nulle aurore échoua là, mais indompté en ce désert désenchanté, en ce logis d'horreur hanté. Dis, je t'implore, est-il un baume en Galade? Dis, je t'implore. Mais le corbeau dit, jamais plus. Prophète, dis-je, mais du mal, oui, prophète, diable, animal, par les cieux vigilants, par ce Dieu qu'on adore, dis à mon âme en peine, dis-moi, peut-être qu'au paradis je pourrais embrasser la si belle Lénore, cette beauté que les anges nomment Lénore. Mais le corbeau dit, jamais plus. Que ce mot signe ton départ, ange ou démon, criai-je hagard. Retourne à la tempête au cœur de la nuit morte. Ne laisse de plume en rappel de tes mensonges, de ton fiel. Laisse-moi seul. Pars de ce buste et de ma porte, ton bec hors de mon cœur, plus d'ombre sur ma porte. Mais le corbeau dit, jamais plus. Et le corbeau comme un rocher reste perché au buste de Pallas au-dessus de ma porte. Son regard me perce sans trêve, c'est celui d'un démon qui rêve. Et la lampe projette une ombre, sombre et forte. Et mon âme de l'ombre ici, qui gît si forte, ne se lèvera jamais plus.